Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. O Boże, jest nieprzytomny. Wszyscy? Jest bezpiecznie? Nie. Można podejść? Dobrze, tak. Po bezpieczeństwie, to? Kontakt. Człowiek leży... Czeka na pomoc. Halo, słyszy mnie pan? Na dobre kolana. Chodźcie z tej strony, na dobre kolana. Halo. No, jak uczyłem. Dobre, dobre. Dobre czy złe? Dobre. Dobre? Tak. Czy on jest zabezpieczony od strony poszkodowanego? Oddycha. No naprawdę. To zależy, z której strony podejdziesz. No to jest dobre. Jeżeli podejdę z tej strony, to powinienem klęknąć w ten sposób. Także no. A on klęknął w ten sposób. Źle. Jeszcze raz. Szybciutko, bo się nam głośno gotuje. A nie... O. Halo, żyjesz? Dobry człowieku? Co się z panem dzieje? Co Co się się z panem dzieje? Odpowiada, nie odpowiada. Nie odpowiada. Jaki jest? Nieprzytomny. Co teraz? Proponowałbym go Człowieka do pomocy. człowieka do pomocy. Wzywaj sobie. Nie? Nie. Ci chudy. Klękaj. Ty chudy chodź. Chudy przychodzi. Co teraz? Teraz oddech. No. Źle. Nie tą stronę. Widzicie, jak to widać teraz? W którą stronę głowa? Na klatkę wyciągnę. Czy usłyszysz oddech? Tak. To trzeba zrobić. Panowie, no zróbcie coś. Jemu trzeba pomóc. Jesteście świadkami? Patrzcie głowę na nogę. Jak się Stoicie. zajmuje? Tutaj jest ten? Nie, to wiem. Weźcie mu. Z tyłu do przodu chyba się zajmuje. Słuchajcie, kask ma odpięty w tej chwili. Natomiast jeżeli kask jest zapięty, może być problem z odpięciem tego kasku, bo nie wiecie, jak te kaski odpinać. Odpina się bardzo ciężko. Wtedy wyciągam nożyczki i odpinam kask, tak? Jak zdjąć kask u motocyklisty? Kto wszedł na A? Panie, będziesz pan jechał z kolegą i nie będziesz wiedział i urwiesz mu łeb. Co trzeba zrobić? Jeden wkłada ręce pod brodę, pod kask i trzyma już głowę, a drugi takimi ruchami do przodu i do tyłu. O, właśnie w ten sposób. Ściąga kask. Zobaczcie, trzymam. Możemy tą głowę odłożyć. I co teraz? Sprawdź oddech. Na dwa kolana. Nie w tą stronę. Czy on tu ma usta? Nie. To gdzie trzeba przystawić? Przy ustach. Nie, on jest nieprzytomny. Wysłuchałeś jeden oddech. Jeden. 10 nieprzytomny. Wysłuchałeś jeden oddech. Ja ci mówię, że wysłuchałeś jeden. Jeden młody, dwa młody. Jeden oddech wysłuchałeś w ciągu 10 sekund. Czyli potem nie odbywa, trzeba Tylko. go masować. Dzwoni po karetkę A i ty go co robisz? masować. A ja próbuję. No. Lewo. Pomóż, zaraz po co? Ale po co? Na początku trzeba puścić. Dobra, udrożnił drogi oddechowe, no i co? Od dupy strony. Najpierw sprawdzał oddech, nie udrażniając dróg, nie sprawdzając ust. No wysłuchał jeden oddech, bo ja się tak nie powiedziałem, że jest jeden oddech, a nie zwróciłem uwagi na to, że nie udrożnił. Zdjąłeś tak. Udrożniasz drogi oddechowe, czyli głowę odchylasz do tyłu, odchylasz lekko usta, sprawdzasz, czy nic tam nie ma. Na manekinie to wygląda może nie tak fajnie jak tutaj. Przykładam, przez 10 sekund słucham. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Liczę głośno. Nie usłyszałem nic. Nie oddycha. Dzwonisz po pogotowie. To tak jak mówiłem. Nóż, nożyczki rozcinamy. Środek klatki piersiowej, ręce układamy. Rozsuniemy tego gąska, czy tak ma leżeć? Może tak leżeć, może być tak połamany, że nie ma potrzeby tutaj. Ważne, żeby plecy były płasko na ziemi. To samo będzie z kobietą w domu. Mówiłem o wszystkim. Mówiłem o tym,
Dzień dobry. Że kobieta w ciąży, na którym boku kładziemy kobietę w ciąży? Na lewym tylko i wyłącznie. Na motorze z tyłu jechał z żoną. Żona była w ciąży. Leży, jest nieprzytomna, nie oddycha. Co macie zrobić? Nieprzytomna i nie oddycha. No to musimy ją nasłuchać.